Pnawn da a croeso i sesiynau adolygu Carlan Cymru. Bydd y sesiwn heddiw yn canolbwyntio ar busnes TGAU ac yn cael ei gyflwyno gan Dan y Cowley o Ysgol Godre Berwyn yn y Bala. Bydd y sesiwn yn para tua 45 munud lle bydd yr athro yn cyflwyno'r cymwys perthnasol. Os oes gennych unrhyw gwestiynau yn ystod y sesiwn, defnyddiwch yr adran cwestiwn ac atab a fe wnawn ni'n gorau i ateb eich cwestiynau. Bydd y sesiwn heddiw yn cael ei recordio, bydd y recordiad ac unrhyw adnoddau perthnasol yn cael ei roi ar wefan e-sgol o dan y tab Carlan Cymru. Diolch yn fawr, Dana, fwrdd â chi? Diolch yn fawr. Felly, da ni'n mynd i siarad am dylanwad moesegol ar weithgaredd busnes heddiw. Cynnwys heddiw ydy beth yw ystyr y gair moesegol, beth yw ystyr moeseg busnes, materion moesegol busnes gan cynnwys yn drin a chyflenwyr, sef suppliers yn Saesneg, hawliau anifeiliaid, sut mae gweithwyr yn cael eu trin, a masnach deg, sef fair trade yn Saesneg. Felly, na ni trio mynd trwy pob peth cyn i'r amser dod fyny. Felly, cwestiwn gyntaf dwi eisiau chi meddwl amdan, yn geiriau hun, jyst rhoi 30 eiliad bach a sgwennwch lawr yn geiriau chi hun beth yw ystyr y gair moesegol i chi. Felly, na i aros rhyw 30 eiliad a gael chi roi ateb chi hun. Jyst sgwennu fo darn o bapur a gael chi'n cymharu beth sgynna i yn erbyn beth sgynna chi. Felly, beth dwi'n ddod o hyd o, bod o'n Saesneg, mae'r llun yma yn crynhoi yn dda iawn beth di y gair moesegol. Y gair moesegol di beth sy'n dda a beth sy'n drwg. Felly, mae bod yn onest, bod yn hafal, mae yna lot o fairness yn gair yn dod fyny, parch yn un arall. Felly, pob un o'r geiriau hein yn dod o'r rhan y gair moesegol. A heddiw ydym ni'n mynd i siarad am moeseg busnes. Felly, beth yw moeseg busnes? Moeseg busnes yw cyfeirio at benderfyniadau busnes lle bydd angen iddynt nhw feddwl os yw'r penderfyniad yn foesegol cywir neu'n anghywir. Felly, ydy o'n peth dda neu ydy o'n peth ddrwg. Mae'r rhan deiliadau, sef stakeholders, busnes yn aml eisiau gwybod os yw busnes yn foesegol neu beidio. Gall hyn fod yn fwy amlwg gyda'r rhai busnesau na lleill. Felly mae rhai busnesau yn amlwg yn fwy foesegol, ond gan nhw logos ar eu gwaith nhw, neu gan nhw adran ar eu wefan yn dangos sut maen nhw'n moesegol. Rhai eraill ddim cweit mor amlwg. Felly eto dwi'n ffeindio'r llun yma sydd yn Saesneg yn anffodus. Ond mae'n crynhoi moeseg busnes mewn i 8 llun eitha hawdd i cofio. Felly, weithiau, fel ni ddweud, weithiau mae'n amlwg ar cynnyrch neu o'r rhan busnes os maen moesegol. Mae rhai pobl yn meddwl amdano nhw hefo'r lluniau yma. Felly, tri yn y top, maen nhw gyd yn cruelty free neu not tested on animals. Wedyn mae gennych chi y logo vegan ar y gwylod. A wedyn mae gennych chi made in Britain hefyd. Mae rhai pobl yn meddwl bod prynu cynnyrch lleol yn mwy moesegol na eraill. Felly, materion moesegol busnes, a dwi wedi cymryd hyn sydd o'r llyfr adolygu ydyn ni'n defnyddio wythnos diwethaf hefyd. Felly, beth sgen ni ydy llun o gweithgareddau busnes a ydyn nhw moesegol neu'n anfoesegol, a wrach rhai yn y canol lle bydd rhai pobl yn ystyried nhw yn anfoesegol. Felly, ar yr ochr fama yn y gwyrdd, gyda chi gweithgareddau busnes moesegol. Yn enghraifft, rhoi swm sylweddol o elw i elusen. Felly, mae rhai busnesau pob blwyddyn yn rhoi arian i elusen, neu mae'n hel
arian at elusen yn aml enghraifft comic relief yn un dda. Maen nhw'n sefydlu busnesau mewn ardaloedd sydd â diweddra uchel mwyn creu swyddi. Felly, maen nhw'n mynd i lle sydd heb swyddi, a maen nhw'n sefydlu hunain yn fan'na, a maen nhw'n rhoi swyddi i'r ardal lleol. Felly, mae hein weithiau yn y canol yn cael ei galw yn anfwysegol, ond dydyn nhw ddim yn erbyn y gyfraith. Felly, gwerthu bwydydd sydd yn uchel mewn braster y siwgr. Felly, mae hwn yn un sydd yn dod fyny lot, enghraifft cwmnïau siocled neu cwmnïau diod fel Coca-Cola. Mae gen nhw diodydd sydd llawn siwgr, ond hefyd ar y llaw arall i newid sut maen nhw'n edrych yn mwysegol, maen nhw wedi dechrau creu diodydd sydd heb y siwgr. Cael eu cyflogau uchel i rheolwr, ond ddim cyflog byw i llawer o weithwyr. Mae hwn yn dod fyny eto fel rhai cwmnïau mawr. Maen nhw'n talu y pobl ar y top, y rheolwyr, mwy o arian, ond ddim yn talu digon i'r gweithwyr, a maen nhw'n talu just be maen nhw'n gorfod talu. A wedyn, gweithgareddau anghyfreithlon, felly mae hein yn anghyfreithlon, felly erbyn y gyfraith ac yn anfwysegol. Felly, rhai gwyrdd, maen nhw'n fwysegol. Rhai yn y canol, y rhai du, maen nhw yn maen nhw pobl yn meddwl bod nhw'n anfwysegol, ond maen nhw dal yn cyfreithiol. A hein yn fan hyn, maen nhw'n anghyfreithiol yn erbyn y gyfraith ac yn anfwysegol. Felly, enghraifft da fan hyn, defnyddio llafur plant neu daliad llai na'r cyflog byw. Felly, yr saflwm y cyflog cyfreithiol yn y Deyrnas Unedig. A beth sy'n mynd i ddigwydd, dwi'n mynd i rhoi esiamplau o rhain i fyny iddo chi, a sut mae'r materion yma yn cael ei effeithio. Felly, ymdrin a chyflenwyr suppliers ydy un mater sydd yn codi yn aml. Mae trin cyflenwyr yn fwysegol yn golygu bod angen talu'n brydlon a pheidio gwneud gorchymnion commands afresymol. Felly, enghraifft o hwn ydy peidio gofyn am 1,000 o wyau gan ffarmwr am y diwrnod nesaf. Dydy hynny ddim yn gorchmynnu'n rhesymol iawn. Maen nhw yn amlwg bod nhw'n mynd i ddweud na, mae'n amhosib ac yn y blaen. Ond, yn anffodus, mae rhai busnesau'n defnyddio pŵer nhw i osod teledrau anffurfiol. Felly, maen nhw'n defnyddio pŵer nhw gan bod nhw yn cwmni fawr er enghraifft, i ddeud dwi'n mynd i talu llai oherwydd dwi'n cwmni fawr. Sydd wedyn yn effeithio chyflenwyr. Ac un enghraifft da o hwn ydy siopau a ffermwyr da ni'n mynd at wedyn. Felly gall busnesau camdefnyddio eu pŵer trwy y tri peth yma. Talu prisiau isel iawn, felly nid yw'r cyflenwyr yn cael elw. Felly, os maen nhw ddim yn talu y cyflenwr, maen nhw ddim yn cael elw, felly gen nhw ddim profit. Oedi taliadau, felly maen nhw'n talu yn hwyr. Peidio ymateb i gwynion gan y gyflenwyr. Felly, os gen gyflenwyr pwyn ar gyfer busnes, a'r busnes ddim yn ymateb, mae hwnna yn anfwysegol. Felly mae'r tri yma yn anfwysegol. Felly dyma enghraifft da o rhywbeth sydd yn digwydd yn anfwysegol. Felly maen nhw yn Saesneg, ond maen nhw wedi dod syth o'r we. Roedd hwn wedi cael ei rhoi allan dydd Gwener ail o'r Rhagfyr 2022. UK farmers making tiny profits as supermarkets boast record takings. Felly mae hwn yn rhywbeth sy'n dod yn fyny aml blwyddyn ar ôl blwyddyn. Felly mae'r ffermwydd yn cael llai a llai arian, ond mae'r siopau mawr yn enghraifft Tesco's a Asda yn cael yr arian i gyd. A maen nhw'n neud lot o elw, ond mae ffermwyr ddim. A mae'n dod yn anodd iawn i ffermwyr i ymateb i hwn. Ond ar y llaw arall, mae hwn wedi rhoi cyfleoedd i ffermwyr mynd
ar ffordd eu hunain. Felly, World Dairy Farms Open Milkshake Vending Machine in Ludlow. Felly, wrach bod chi wedi gweld hyn, mae yna un o hyn yn Aberystwyth dwi wedi defnyddio un fy hun. Mae'r yn lle bod nhw'n mynd trwy siopau a maen nhw'n rhoi arian, maen nhw'n gwerthu y llaeth y siopau, mae'r siopau yn gwerthu ymlaen am elw. Mae'r ffermwyr wedi dechrau creu vending machines gwahanol. A maen nhw'n gwerthu llaeth, maen nhw'n gwerthu caws, maen nhw'n gwerthu bara sydd allan o cynnyrch maen nhw wedi creu o'r o'i fferm. Felly, the whole new world, based in Boham, has opened 4 vending machines in Herefordshire and now has opened a 5th, this time just over the border in Shropshire. The James family of Broadfield Court, near Leominster, are behind the operations where customers can buy milk and milkshakes and other goods from vending machines 24 hours a day, 7 days a week. Felly, yn mynd nôl at hwn, mae'r ffermwyr rwan di atal yn erbyn y siopau mawr, a maen nhw'n dweud na, dwi'n mynd i gwerthu i'r siopau mawr ddim mwy, dwi'n creu digon o elw, dwi'n mynd i creu elw fy hun a gwerthu llaeth fy hun mewn ffordd gwahanol. Felly, dyna sut mae ffermwyr wedi atal yn erbyn siopau sydd wedi trin nhw yn amwysegol. Felly, mae'n dangos bod os da chi'n trin un person amwysegol, mae'n effeithio eich busnes i gyd. Felly, os da chi'n trin eich cyflenwyr yn amwysegol, wrach nhw'n dweud, na, dwi'n eisiau cyflenwi chi, dyn ni'n mynd yn ffordd ein hynny rwan. Felly, wrach bod chi'n colli allan fel busnes. Nesa, dyn ni'n mynd i edrych ar ydy hawliau anifeiliaid. Felly, mae lles anifeiliaid yn fater o bwys i adweithwyr a hynny sy'n honni ein bod yn fwysegol. Mae'r groesgoriad yn edrych i lawr ar y godwyn gyflawni er mwyn sicrhau lles anifeiliaid. Gallen nhw canolbwyntio ar eu marchnata ba mor dda mae'r ffermwyr yn cyflawni a thrinau anifeiliaid. Mae'r galw yn cynnyrch maes, free range, yn enghraifft dda o sut mae adweithwyr yn ymateb i bryderon y cwsmer. Felly, mae wyau yn enghraifft da o cynnyrch moesegol ac anfwysegol. Felly, da chi'n gweld y free range. Mae free range yn golygu bod yr anifeiliaid yn rhydd mewn cae a maen nhw gyd o'r lle maen nhw angen i byw a tyfu. Yn erbyn rhywbeth anfwysegol, da chi'n gweld ydy cage, felly maen nhw mewn cage, felly gen nhw'n llawer o le i symud a dydyn nhw ddim yn cael llawer o fywyd. Felly mae hwn di effeithio yn diweddar y free range, wyau free range. Felly, eggs will now be reclassified as barn eggs as the 16 grace period comes to an end following the introduction of the first housing order that was imposed on flocking parts in East Anglia in mid-October. Felly, hwn di dod allan diwedd mis Hydref blwyddyn diwetha. Wrach, maen nhw dal yn siopau weithiau, da chi'n gweld bod yr gair barn eggs yna yn lle free range. Mae hwn heb bod o wedi cael ei rhoi ar y we neu yn y newyddion, fysa pobl wrach wedi stopio prynu wyau oherwydd maen nhw ddim yn gweld y gair free range. Mae bwysig bod pobl yn sylwi bod barn eggs yr un peth o free range, ond yn anffodus, dydy y iar yma ddim yn gallu mynd allan oherwydd y bird flu. Enghraifft arall o hawliau anifeiliaid ydy cwmni o'r enw Lush. Mae Lush yn creu cynhyrchion gwallt a croen. Maen nhw'n gwneud shampoo a body wash hefyd, maen nhw'n gwneud lot o pethau. A mae hwn wedi dod syth o wefan Lush. Our policy on animal testing. Lush do not test on animals. Do not use materials that contain animals' derivatives that are unsuitable for vegetarians and only buy raw materials from companies that are not involved in the use of or commission the use of animal testing and have no plans to do so in the future. Felly mae hwn, mae pobl yn gweld hyn fel cwmni moesegol iawn.
Maen nhw'n dda iawn ar gyfer pobl sydd yn bwysau llysiau'n unig. Felly maen nhw'n ddim yn defnyddio dim peth i wneud hefo anifeiliaid. Maen nhw'n dewis peidio gan maen nhw'n credu mewn hawl anifail. Felly, ar yr ochr arall, da ni wedi edrych ar adwerthu dillad. Maen nhw'n ymateb i faterion hawliau anifeiliaid. Hefyd, mewn i'r perthynas y dilynau creu, maen nhw'n defnyddio. Mae pobl sydd dros drin anifeiliaid yn fwysegol, felly PETA, People for Ethical Treatment of Animals, wedi sicrhau fod y dadl wedi datblygu ymhell tu hwnt i gotiau croen ffwr. Erbyn hyn, mae'n cynnwys 3 anifeiliaid eraill ar defnyddir yn y gadwyn cyflawni dillad. Felly mae PETA yn sicrhau bod anifeiliaid i gyd yn cael eu trin yn deg. Felly bod hefo dillad, wrach bod chi eisiau gwlan gan anifel, wrach fel dafad, mae PETA yn ei siŵr bod y dafad yn cael bywyd da hefyd. Bod chi'n defnyddio'r gwlan, mae'r anifel yn cael bywyd da, mae gen nhw digon o le, mae gen nhw cae neu mynydd i fynd ar, mae gen nhw digon o fwyd, a maen nhw'n cadw'n iach, a gen nhw rwy'n edrych ar ei olau nhw os maen nhw'n dod fewn i salwch. Felly, weithiau dyn ni'n meddwl, just ffwr animal, hefo croen ffwr anifeiliaid, hefo hawliau anifel pan dwi'n meddwl am dillad, ond na, dyn ni'n edrych ar sut mae pob anifel yn cael ei trin. Felly, enghraifft o hwn sydd newydd dod allan mis yma, Harvey Nichols to stop selling fur by the end of 2023. British department store Harvey Nichols has announced it's planning to stop selling fur by the end of 2023. The decision comes after investigating into Chinese fur animals by Protection Against Humane Society International, HSI, in the UK in 2021, found sickening evidence of inhumane environments where animals were kept in. Felly, mae Harvey Nichols, siop mawr yn Llundain, maen nhw wedi dewis peidio gwerthu ffwr erbyn diwedd y blwyddyn yma. Maen nhw'n dewis hwn oherwydd maen nhw wedi gweld sut mae anifeiliaid yn cael eu trin mewn gwledydd eraill, a dwi'n credu bod y gwledydd eraill dyna lle mae'r ffwr yn dod o. Felly, mae'r anifeiliaid ddim mewn lle saff, does gen nhw'n lle i fyw, fel arfer maen nhw mewn cage, felly mae Harvey Nichols wedi dewis rwan di'r amser i stopio. A mae hwn yn dangos bod Harvey Nichols yn dangos bod ffordd nhw yn newid, bod nhw'n mynd i fod yn fwy fwysegol yn y dyfodol, a maen nhw'n trio i gorau fod yn cwmni sydd yn fwysegol. A mae hynny'n mynd i cael mwy o pobl mewn, os maen nhw'n gwybod, dyn nhw ddim yn gwerthu ffwr go iawn, na ddim mewn a weld beth sy'n yna, wrach neu siopa yna eto. Felly, sut mae gweithwyr yn cael eu trin i mawr arall? Mae hwn yn y newyddion yn aml. I'r rhan fwyaf o busnesau, mae gweithwyr yw'r darn mwyaf pwysig mewn llefydd fel siopau neu gwestai. Mae gweithwyr yw'r prif cyfathrebiad. Felly, os ydych chi'n mynd mewn i siop neu ydych chi'n mynd mewn i gwestai, hwn ydy lle ydych chi'n cael y cyfathrebiad rhwng chi a'r busnes. Felly, os ydych chi'n mynd mewn i siop, ydych chi'n defnyddio til, a mae'r dynes y dyn tu ôl i til, ydych chi'n cael sgwrs efo nhw, ydych chi'n gofyn sut mae'n diwrnod yn mynd, a ydych chi'n cael syniad o sut maen nhw'n cael eu trin yn y lle maen nhw'n gweithio. Felly, mae'n bwysig i busnesau trin staff yn gywir. I fod yn fwysegol, gall busnesau talu gweithwyr yn teg gyda cyflogaeth sydd yn caniatáu safon byw derbyniol i gweithwyr. Enghraifft daw hwn sy'n bod yn newyddion, mae Co-op wedi gwerthu y safle petrol, a maen nhw wedi rhoi arian, maen nhw wedi cael o werthu safle petrol, lle bod o'n elw mawr a mynd i'r rheolwyr. Mae'r arian yma yn mynd syth at pob gweithwyr, maen nhw'n cael arian i mynd yn erbyn siop nhw yn y siop. Enghraifft arall ydy cynnig hyfforddiant o safon uchel gweithio'r cost, dim bwys faint mae'n costio. I fod yn fwysegol,
wrach bod cwmni yn cynnig hyfforddiant, bod gennych chi rhywun newydd yn dod fewn a maen nhw'n angen cael ei fforddi ar rhywbeth o fewn y gweithle. Maen nhw'n unau bod nhw'n cael ei fforddi tu fewn, neu wrach bod cwmni allanol yn gallu hyfforddi nhw. Mae hyn yn gwneud i gweithwyr teimlo yn dda. Maen nhw'n teimlo bod mewn lle saff, maen nhw'n lle moesegol. Hefyd, wrth neu hynny, maen nhw'n siarad wrth pobl eu ffrindiau teuluoedd nhw, a maen nhw yn mynd syth at teuluoedd nhw, a maen dweud, ond mae hwn yn lle da i gweithio, wrach gallwch chi prynu o fan hyn, neu wrach gyd i aros yn y gwesty, neu bwyta yn y bwyty, enghraifft. Felly, mae hwn yn enghraifft o rhywbeth anfoesegol. Felly, Sheen workers are paid 3p per garment for 18 hours a day, investigations reveal. Felly, mae hwn wedi bod yn peth mawr yn newyddion diwedd blwyddyn diwetha. Mae pobl wedi sylwi faint mor anfoesegol mae gweithwyr Sheen yn cael eu trin. Felly, maen nhw'n cael 3 ceiniog am 1 darn o dillad maen nhw'n creu. A maen nhw'n gweithio am 18 awr. Felly, mae Sheen yn talu nhw am pa mor gyflym maen nhw'n gweithio. Felly, maen nhw'n gweithio 18 awr y dydd heb penwythnos. A sut mae hwn wedi gweithio, sut mae pobl wedi ffeindio allan, mae Sianel 4 wedi mynd at y ffactrioedd a maen nhw wedi mynd i gweld tu fewn i Sheen. Felly, a new undercover investigation into factories supplying Sheen has showed that the factory workers are working up to 18 hours a day with no weekends and 1 day off per month. Felly, yn erbyn beth sy'n foesegol, maen nhw ddim yn cael amser ffwrdd, felly mae'n andros o anfoesegol a mae gen nhw diwrnodau andros o hir. Investigation by Channel 4 looked at the factory supplying the world's biggest retailers' clothing items and revealed the appealing hours and wages of Sheen workers. Sheen employees work up to 18 hours a day while earning a wage of 3p per garment. Felly mae'n andros o dris, mae pobl rwan wedi dewis peidio defnyddio Sheen achos maen nhw'n anfoesegol. Mae hwn yn darn mawr. Beth sy'n digwydd os da chi'n cael ei trin yn ffordd anfoesegol, a ydych chi'n meddwl bod rhywbeth yn anfoesegol yn eich gweithle, wel dyma beth sy'n digwydd, a mae'n digwydd rwan. Felly mae streiciau ar draws y Deyrnas Unedig yn digwydd, a mewn wahanol llefydd hefyd. Maen nhw cael ei ddigwydd o fewn y swyddfa bost, yr gofal iechyd, mae yna athrawon, mae yna dynion tân yn mynd ar streic hefyd. Felly, a huge wave of industrial action Britain saw in December and January will now stretch into February. Felly, mae hwn wedi dechrau blwyddyn diwetha a mae'n cario ymlaen yn blwyddyn yma. With no resolution talks with unions representatives in sight across multiple crucial industries, the month will begin with a massive national strike day of action on February 1st, which will bring together professions from many sectors in common pursuit of wages in line with inflation amid the cost of living crisis. Felly, beth sy'n digwydd, mae pobl yn meddwl, dwi'n mynd cael ei talu digon oherwydd mae prisiau byw yn codi, ond mae arian sy'n dod fewn ddim yn codi. Felly, gyda'i llai a llai arian, a dwi'n mynd teimlo bod hwn yn foesegol, dwi angen neud rhywbeth amdano fo. Rishi Sunak's government has so far prepared to present a thorough front in negotiations, insisting the money is not available to grant the salary increases demanded given by the country's economic plight. Felly, mae'r Llywodraeth yn dweud, dwi'n gweld bod hyn yn ddigwydd, ond does dim arian ar gael. For strikes from train drivers and railway workers to nurses to emergency service staff, teachers and civil servants continue to enjoy the support of a majority public, according to polling. Felly, bod pobl ddim yn gweithio yn y sectorau yma, mae pobl yn meddwl bod o yn anfoesegol. Felly, hwn ydy enghraifft sut wedi effaith rhywbeth anfoesegol.
Felly, mae rhywbeth amwysegol yn digwydd, mae pobl yn mynd i ymateb yn syth. Felly, nesa, masnach 10, fair trade yn Saesneg. Mae hwn yn fuddiad sy'n cefnogi triniaeth 10 ffermwyr. Felly, mynd yn ôl at trin pobl sydd yn cael eu cyflogi, mae hwn yn cysylltu syth mewn. Felly, ffermwyr sy'n gwneud cynnech enghraifft ar ffarm coco neu ffermwyr banana, unrhyw le o gwmpas y byd, mae'n cefnogi fod nhw'n cael yr arian a pris teg am be maen nhw'n cynhyrchu. Mae ffermwyr sy'n cynnig rhan mewn masnach 10 hefyd anelu at dalu pris teg i'w gweithwyr a chymryd rhan mewn arferion eco-gyfeillgar. Felly, yn cyntaf, mae'r ffermwyr yn cael yr arian teg. Oherwydd bod y ffermwyr yn cael arian teg, mae'r gweithwyr wedyn yn cael arian teg hefyd, sydd yn fwysegol iawn. Felly, mae un peth da fwysegol yn neidio at peth arall da sydd yn mwysegol. Hefyd, maen nhw'n cymryd rhan mewn yfario eco-gyfeillgar, felly maen nhw'n gweld ffordd gwella neu pethau sydd yn edrych ar ôl y planed yn lle mynd erbyn y planed. Nod masnach 10 yw gwella safonau byw ffermwyr tlawd mewn gwledydd sydd yn datblygu. Felly, gennych chi gwlad tlawd sydd yn dechrau datblygu, masnach 10 yn sicrhau bod y ffermwyr yn cael yr arian maen nhw angen i byw yna. Mae masnach 10 yn cynnig ffordd uniongyrchol i'r defnyddwyr lleihau tlodi trwy siopau bob dydd. Pan fydd cynnyrch yn cario marc masnach 10, mae'n golygu bod y cynhyrchion a'r masnachwyr y bodloni safonau machnas 10. Mae'r cynhyrchion masnach 10 yn dod yn fwy cyffredin yn cynnwys te, coffi, siwgr, siocled a chocolate. Felly, yn Saesneg, dwi wedi mynd ar y wefan masnach 10 yn anffodus mae o'n mond yn Saesneg. A mae'n gofyn, what is fair trade? Fair trade is a system of certification that aims to ensure a set of standards is met in the production and supply of a product or ingredients. For farmers and workers, fair trade means workers' rights to safer working conditions and fairer pay. For shoppers, it means higher quality and ethically produced products. Felly, yn syth, da chi'n gweld y gair ethical sydd yn meddwl moesegol. Felly, yn syth bin, da chi'n gwybod bod rhywbeth yn fair trade, da chi'n gweld y symbol bach, gynnwch chi weld o'n mynydd, da chi'n gwybod bod o'n moesegol. Fel arfer, mae pethau fair trade, bysach chi'n meddwl bod nhw yn mwy o arian. Does dim llawer o wahaniaeth dyddi yma. Amser maith yn ôl oedd neu gwahaniaeth eitha mawr, ond dyddi yma does dim llawer o wahaniaeth, a mae llawer o cwmnïau poblogaidd yn defnyddio fair trade. Sydd yn neud nhw yn edrych yn fwy foesegol, maen nhw'n golygu bod ffermwyr yn cael yr arian, bod gweithwyr yn cael hawliau da, a maen nhw'n cadw'n saff wrth gweithio. Felly, dwi eisiau chi cymryd rhyw 2 munud bach a sgwennu lawr pob cwmni da chi'n meddwl sydd yn defnyddio masnach 10. Felly, na i roi cwpl o munudau i chi gallu meddwl am hynny. Felly, dyma rhai dwi wedi meddwl am, ond mae yna cannoedd mwy. Mae gyda chi Liberation Crunchy Peanut Butter, Bees Wrap, Popcorn, Quinola, rhyw fath o ffrwyth wedi sychu, Maltesers, ffrwythau gwahanol, oren a banana, Vigo, gyda chi jam, gyda chi mangos wedi sychu, Just 5, sef bar, sef o ffrwythau ynddo fo, Ben & Jerry's, Divine a Cadbury's, a mae yna cannoedd eraill. Dyma jyst rhai ohonyn nhw.
Felly, dyma'r symbol masnach 10, felly os ydych chi allan o gwmpas y siopa, os ydych chi'n chwilio am y symbol yma, mae hynny yn golygu bod eich bwyd yn masnach 10 a bod o'n fwy segol. Mae wedi dod o cwmni sydd yn fwy segol. Maen nhw'n rhoi arian nôl i'r ffermwyr mewn gwlad tlawd. Maen nhw'n neud siŵr bod yna arian i'r ffermwyr a'r gweithwyr a bod yna hawliau a bod nhw'n saff. Sydd yn gwneud effaith fawr ar barn y cwsmer. Felly, i gorffen ffwrdd, da ni'n mynd i gwario y 10 munud chwarter awr ola yn edrych ar cwestiynau arholiad. Felly, mae hwn wedi dod o'r cwestiwn arholiad. Felly, yn nifer CCC yw'r un o'r cwmnïau mwyaf llwyddiannus y byd gyda ffactrïoedd a swyddfeydd wedi'u lleoli mewn llawer o wledydd ym mhob rhan o'r byd. Mae'n darparu amrywiaeth o gynhyrchion wedi'u brandio o nwyddau cartref, gofal personol fel powdr golchi, Persil a Surf, i fwydydd fel Hifenia Ben & Jerry's. Felly, cofiwch mewn i ddweud gynt am masnach 10, wrach bod hwn yn mynd i ddechrau helpu chi. Felly, mae nifer yn cael ei ystyried yn gwmni sydd gyda pholisïau mwysegol cryf. Felly, maen nhw'n cwmni sydd yn mwysegol iawn. Mae Hifenia Ben & Jerry's yn enghraifft dda hwn. Felly, cwestiwn B, awgrymwch ddwy ffordd mae yn nifer CCC yn gallu gweithredu yn fwy segol. Y cwestiwn ec, pam mae gan fusnesau fel y nifer CCC bolisïau mwysegol cryf? Felly, atebwch ein ar darn o bapur, neu os ydych chi yn y live, atebwch nhw yn y live Q&A. Ac wedyn nawn ni fynd trwy'r atebion wedyn. Felly, na i roi cwbl o funudau i chi, a wedyn na i fynd trwy'r cynllun marcio a be fyswn ni yn dweud fel ateb. Felly, yn symud ymlaen, felly, yn anffodus fel arfer, mae'r cynllun marcio yn Saesneg ond gallai cyfieithu wrth i ni ymlaen. Felly, dechrau efo cwestiwn B. Felly, na i ail-ddarllen y cwestiwn. Awgrymwch ddwy ffordd mae yn nifer CCC yn gallu gweithredu yn bwysegol. Felly, da chi'n cael, mae'n deud yn fan hyn, un marc am pob ffordd mae'n cael ei nodi. Felly, da chi'n cael un marc am pob un o hyn. Felly, da chi'n mond angen 2 ohonyn nhw. Peth cyntaf, marchnad 10. Felly, defnyddio pethau sydd yn ailgylchu, neu packaging sydd yn dda i'r byd. Systemau ailgylchu neu lleihau gwastraff. Food miles yn un dda. Rhoi bwyd i elusennau neu food banks. Sponsorship. Trin y gweithwyr yn teg, rhoi arian teg iddyn nhw, rhoi gweithlau teg iddyn nhw. A lleihau faint o carbon dioxide da chi'n rhoi yn y byd. Felly, gyd o'ch chi angen wneud o dewis unrhyw ddau o'r rhain, a da chi'n cael marc amdano nhw. Does dim angen wneud dim byd arall, does dim angen cysylltu efo dim byd arall, just 2 peth. Be sy'n dda os da chi'n mynd nôl at y cwestiwn? Da chi'n sylwi bod yna 2 marc, a wedyn mae'n dweud I a II. Felly mae yna lle i chi roi eich 2 ateb, a mae'n amlwg
bod chi angen rhoi ddwy ffordd. Mae'n deud ddwy ffordd. Felly, y cwestiwn nesaf, neu eto. Pam mae gan fusnesau fel yn nifer bolisïau mwysegol cryf? Felly, mae yna rhestr hir o syniadau yn y cwestiwn yma. Da chi'n cael 2 marc am 1 pwynt wedi cael ei esbonio. Iawn? Felly, da chi'n bron fel da chi'n cael marc am eich pwynt a marc am eich estynu fo'n bellach. Felly, ideology of the owner, sut mae'r pobl sydd yn bia'r busnes, sut maen nhw'n meddwl. Felly, mission statements yn camio yn y busnes, be mae'r busnes yn creu. Consumer pressures. Felly, mae pobl sydd yn prynu'r cynnyrch, maen nhw yn mwy gwybodaeth am be sydd yn cael ei cynhyrchu i'r amgylchedd a sut mae'r busnes yn effeithio ar amgylchedd. A mae hyn yn effeithio llun yr busnes. Felly, un arall ydy cyrraedd targedau y llywodraeth. Enghraifft, faint o carbon dioxide chi'n rhoi yn y byd, targedau gwastraff a lleihau costau. Felly, mae hynny'n ffordd arall o cael ateb. Felly, avoid bad publicity, mae hwn yn rhoi lle i'r cwsmeriaid i chi. Felly, ffordd arall ydy siarad am y gweithwyr eto. Oes gen nhw lle saff i gweithio, oes gen nhw tal teg, gen nhw'n cael eu trin yn teg, a ydy hyn yn effeithio sut mae'n effeithio y cwmni. Felly, eto, masnach deg yn dod fyny, ydy masnach deg yn mynd i effeithio y cwmni, ydy mae'n mynd i edrych yn fwy fwysegol, mae pobl yn mynd i dod eisiau prynu beth gen nhw gan fod nhw yn defnyddio y symbol masnach deg, neu cael mwy o staff. Felly, da chi'n wrth fod yn fwysegol, da chi'n cael mwy o staff yn dod fewn. Felly, gyda un cwestiwn arall, a mae'n cyfuno darn arall, mae'n cyfuno amgylchedd hefyd. Felly, gyda chi mwysegol ac amgylcheddol, sydd eto yn rhan o'r uned, felly mae'n bwysig iawn bod gennych chi syniad o amgylcheddol a mwysegol. Fel arfer, mae'n gallu dod yn llaw efo'i gilydd, enghraifft awgylchu. Felly, mae Burger Plus wedi derbyn cyhoeddusrwydd gwael am ei safannau amgylcheddol. Mae ysbwriel yn broblem fawr tu allan i lawer o'i dau fwyta bwyd cyflym, takeaway. Awgrymwch ac eglurwch 2 gam gall y busnes cymryd i wella ei enw, reputation, amgylcheddol a mwysegol. Felly, na i roi cwbl o funudau i chi. Clywyd chi, mae yna 4 marc yn fan hyn. Felly, mae'n gofyn am 2 gam a mae'n gofyn am 4 marc. Felly, bys ni yn cymryd hwnna fel cliw, da chi angen rhoi rheswm ac estynu fo'n bellach. Felly, rhoi cam a wedyn rhoi rheswm. Na i roi munud bach i chi, a wedyn na i fynd dros yr atebion. Felly, fel o'n i ddeud, i fynd dros yr atebion, mae yna 4 marc
2 marc am rhoi cam a 2 marc am esbonio'r cam. Felly, defnyddio pethau sydd yn ailgylchu, sydd yn gallu, which will eventually rot away, felly maen nhw'n dechrau rotio i ffwrdd. Ffyrdd o ailgylchu, rhoi biniau ailgylchu neu arwyddion tu allan. Felly, da chi'n dweud ailgylchu, rhowch biniau ailgylchu wrth ymyl y siop neu rhoi arwyddion i pobl ailgylchu. Cael fwy o pobl i clirio fyny. Defnyddio cynhyrchydd sydd yn masnach deg i cael, a mae'r cynhyrchydd yn cael pris uwch am be maen nhw'n gwerthu. Edrych ar y masnachfa, edrych ar food miles, edrych ar hawliau anifeiliaid, sut mae'r anifeiliaid wedi cael ei trin cyn rach bod wy ar eich burger, sut fath o wy, ydy o'n free range neu ydy o'n mewn cage. Llai o packaging, felly llai o bethau i taflu yn y bin. Rhoi fwyd sydd ar y diwedd, felly os yna bwyd sydd yn dechrau mewn ffwrdd. Throi o syth i elusen, banc fwyd yn un da. A trin gweithwyr yn syth yn dod o'r lle bwysegol hefyd. Felly chi'n cael trin gweithwyr yn dda, rhoi arian dda iddyn nhw, neu bod lle maen nhw'n gweithio mewn lle da. Dydych chi ddim yn cael marc sylwch, mae'n dweud not yn fan hyn, am dweud gwella llun, image of the business, sut mae'r busnes yn edrych. Felly, 4 marc i gyd. Na i fynd nôl, mae'n lle neis da eto, 1, 2, mae'n digon o le i sgwennu. Be ydych chi dweud? Defnyddio, fyswn i wedi sgwennu, defnyddio cynhyrchu'r masnach deg, oherwydd mae'r arian yn cael ei rhoi nôl i'r cynhyrchydd sydd yn rhoi arian teg a ffordd o fyw teg iddyn nhw. Enghraifft. Felly, dyn ni yn gorffen 3 munud yn gynt nag arfer, ond dyna fo am heddiw. Diolch yn fawr am gwrando. Os gennych chi unrhyw gwestiynau, rhoi nhw yn y live. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr. Edrych ymlaen at weld y sesiwn olaf wythnos nesaf. Diolch yn fawr. Diolch.